Nawr bod y addurniadau Nadolig I gyd wedi mynd, mae'r lle'n edrych yn wag, felly diolch byth am, mae gen ti tips handi iawn I ni yn does? Oes, blwyddyn newydd ai ti? Blwyddyn newydd dda. So beth fi'n mynd I wneud nawr, yn hytrach na gwacau popeth a rhoi popeth nôl gadw, yw jyst newid cwpl o bethau o amgylch y lle. So bydd rhain yn amlwg yn mynd mas o'r ffordd, achos mae yna yn pethau nadoligedd. A'r un peth gyda'r blodau sydd dan I fan hyn, fyddai'n newid rhain am flodau ffres, na dim ond 4 pint o rhain yn yr archfarchnad. Felly, dim rhaid gwario lot o arian, ond jyst meddwl yn beth I ni'n defnyddio. A wedyn ni defnyddio props, bwyd fel props nawr hefyd. So, cacen yn Nadolig fydd rhain yn mynd, a fydd cwpl o cupcakes yn mynd mewn yn lle, a fydd y bobls hyn yn mynd nôl lan i'r loft, a wedyn ni picer y maen yn mynd mewn yn lle. Nawr, os ych chi'n teimlo'n rili iach ar ôl Nadolig, fellwch chi roi ffrwythau mewn a hefyd oedd rhain, oedd hwn da fi fan hyn yn llawn siocledi, ond yn lle mae da fi chocolate brownies I fi mewn neu gallen ni roi pethau fel hadau, fel a bwyd iachus I roi mewn yn lle hefyd. Ond yn hytrach na gwacau ei gyd, jyst newid a meddwl beth gallen ni roi sy'n ffres yn lle. Lyfli. Wrth gwrs, mae'r bwrdd wastad yn edrych yn hyfryd gen ti, ond mae eisiau I rhain I gyd I fynd yn does? Oes, y peth pwysica amser un o'r flwyddyn yw cael gwared o unrhyw beth yn goch. So mae berries coch dyn ni fan hyn, mae'r table runner yn goch, so fydd rhain yn mynd tan Nadolig nesa. A beth fyddai'n rhoi yn ei lle, yn hytrach na cael y bwrdd yn wag, so mae'r stondin cacennau, so mae hwn wedi cael ei ddefnyddio dros y Nadolig, ond wedi rhoi ffrwythau mewn yn lle. A hefyd I feddwl am pethau fyddai'n arfer mynd gadw ar ôl Nadolig, so oedd hwn o'n I defnyddio lot o fe dros flwyddyn newydd yn Nadolig, ond pint yr un yn rhar farchnad bore yma, felly canwylle, a mae hwnna hefyd yn gallu llenwi'r lle yn lle. So oedd rhain gyda pethau Nadoligedd mewn, wedi rhoi cwbl o tea light holders, tea lights mewn yna, a felly mae'r ford nawr ddim yn edrych yn Nadoligedd o gwbl, ond dyw e ddim yn wag, a mae hwnna'n holl bwysig, achos sy'n byd wath na'r gwacter yna. Mae'n edrych yn bert hefyd, sydd hyd yn oed yn pwysicach beth. Ac wrth gwrs, yn y stafell fyw, mae'n siŵr bod gennym ni lot o glistogau ag ati, Nadoligaidd. Ie, so fel wedi sy'n gynharach, cael gwared o'r coch I gyd, so fydd hwnna eto mewn lan y loft. Mae'n bert, ond mae'n Nadoligedd. Ond mae'n mynd. Textures yn holl bwysig, so gwahanol pethau sy'n timlo yn edrych yn neis. So mae rhain, mae sheepskin rugs chi'n gallu cael nhw I fynd ar y llawr, a fi'n fan mawr o defnyddio rhain ar y celfi'n hytrach na ar y llawr. So fydd hwn yn mynd dros cefn y soffa fyna. So mae hwnna'n cosy reit. Chi hyd yn oed gallu cael cushions dyn nhw hefyd. A'r un peth, cadw hwn mas, tywyn Nadoligedd oedd mae'n edrych yn neis yn fanna. Mae eisiau bod yn cosy, achos mae dal yn oer tu allan, yn dydi? Odi, yn wir. So fan hyn le oedd y goeden gyda ni, so mae goeden bach wedi rhoi lawr y llawr. Fas o flodau tal, mae hwnna'n helpu llenwi'r gap. Brynes I hwn yn gynharach, 8 pint yn yr archfarchnad, jyst rhoi'n bach o liw. So lamps, so meddwl am planhigion, blodau a lamps, mae hwnna'n gallu gwneud lot o waniaeth. So fan hyn mae planhigion o gwahanol maint yn ni, so mae un rili uchel, ond dyw hwnna ddim yn siwtio pawb I cael un mawr. So beth sy'n ffasiynol nawr yw I cael stondinau planhigion yma, le mae'r planhigyn yn eitha bach, ond mae'r stondin yn uchel. Felly, beth sy'n cymryd y lle yn y stafell yw'r goeden, a mae'r rhain yn llenwi wrth roi uchder nôl mewn hefyd. A mae lamps yn gallu gwneud gwaniaeth, lamps tal hefyd yn gallu gwneud y gwaniaeth. Wel, syniadau gwych fel arfer.